Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad yili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Rnu zzuzret tavidyut-agi, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek aṭas. Ad tettekkim di leqdic-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Azul fell-awen, lehna n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ ad d-ili d myal yiwen i tikkelt nniḍen, myal yiwet. Zzuzret tavidyut-agi. Zzuzret tavidyut ay atmaten, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Zzuzret tavidyut ay atmaten, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Ufiɣ-d aḥbib-iw, ufiɣ-d lɛinṣer ur nettfak ara, Yasuɛ Lmasiḥ yellan d aḥbib-iw, d netta i yi-ḥemmlen akk ddunit-iw merra. Alléluia. Ton amour me suffit, Jésus, alléluia. Parole de Dieu. Azul fell-awen, zzuzret tavidyut-agi ay atmaten. Zzuzret-tt am tgellidt. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, alléluia. Il est fidèle, il est l'ami fidèle, alléluia, alléluia. D ṣṣeḥ, d netta i d aḥbib lɛali, alléluia. netta i d aɣ-iḥemmlen d amenzu. D imekdi i yella, d netta i d Ssid-nneɣ. Halleluya, halleluya. D netta i d aɣ-iḥemmlen d amenzu. D netta i d aḥbib-nneɣ, d netta i d Illu-nneɣ, d netta i d amsellek-nneɣ, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Mon ami Emmanuel Jésus-Christ. Il est amour, il est fidèle. Connaissance avec cet ami fidèle. Il s'appelle Jésus. Il s'appelle Jésus. Amen. A weltma, ad kem-ibarek Sidi Ṛebbi. Merci Seigneur. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, lehna n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ ad d-ili d myal yiwen, d myal yiwet s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Weɛdeɣ-ken ad d-uɣaleɣ di tvidyut i wakken ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad d-neddem Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 20, taṣeddart tis 19. Ass-agi ad d-banen iqeddacen-nni yeskiddiben akken fell-awen aṭas ayagi, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ass-agi ad d-banen. Yuḥenna ixef wis 20, taṣeddart tis 19. Zuzret tavidyut-agi, aytmaten, ad d-ili nnfeɛ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Voilà. Tameddit n wass-nni, yellan d ass amezwaru n ddurt, tiwwura n wexxam anda i nnejmaɛen inelmaden llant ɣelqent. Axaṭer ugaden Iyahudiyen, Yasuɛ iṛuḥ-d, ibedd gar-asen, yenna-yasen: "Sslam fell-awen." Mbeɛd mi i sen-yenna lehdur-agi, yessken-asen-d ifassen-is akked iberḍ-is. Inelmaden ferḥen mi walan Ssid. Yasuɛ iɛawed yenna-yasen: "Sslam fell-awen, akken i yi-d-iceggeɛ Baba, nekk daɣen ad ken-ceggɛeɣ." Mi d-yenna akka, isuḍ deg-sen, yenna-yasen: "Ṭṭfet Ṛṛuḥ Iqedsen, ṭṭfet Ṛṛuḥ Iqedsen." D wagi i d lɛunwan n tvidyut-agi. Ṭṭfet Ṛṛuḥ Iqedsen. Zuzret tavidyut, xemmut-as ltitr-agi, Ṭṭfet Ṛṛuḥ Iqedsen. Taṣeddart tis 23. Wid iwumi ara tsemḥem ddnubat-nsen, ad sen-ttwasemḥen. Wid iwumi ur ten-ttsemmiḥem ara, ur sen-ttwasemḥen ara. Tura, neɣ Ṭuma, yiwen si 12-nni, win akken iwumi i qqaren Didimus, yeɛni iken, ur yelli ara yid-sen mi d-iruḥ Yasuɛ. Inelmaden nniḍen nnan-as: "Nwala Ssid." Yenna-yasen: "Ma ur walaɣ ara deg ifassen-is ccwami n imesmaren, ma ur sriseɣ ara aḍad-iw ɣef ccwami n imesmaren, ma ur sriseɣ ara afus-iw ɣef yiberḍ-is, d lmuḥal ad amneɣ." Tmanya n wussan mbeɛd, inelmaden nnejmaɛen daɣen deg uxxam. Ṭuma yella yid-sen. Yasuɛ ikcem-d ɣur-sen, ɣas akken ɣelqent tewwura, ibedd gar-asen, yenna-yasen: "Sslam fell-awen." Mbeɛd yenna i Ṭuma: "Awi-d aḍad-ik ɣer dagi, tmuqleḍ ifassen-iw, awi-d afus-ik, sers-it ɣef yiberḍ-iw. Ur ttili ara d win ur numin ara, lameɛna amen." Ṭuma yenṭeq, yenna-yas: "A Sidi, ay Illu-iw." Yasuɛ yenna-yas: "Imi i twalaḍ, i tumneḍ. A sseɛd n wid ur nwala ara yerna umnen." Amin. D tagi i d taṣeddart s ara nebdu tikli-nneɣ tameddit-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṭṭfet Ṛṛuḥ Iqedsen. D wagi i d isem i nsemma i tvidyut-agi. Ad nebḍu fell-as, ay atmaten, laxaṭer akken i nuɣ tannumi nekkni s iqeddacen n Sidi Ṛebbi, ad nbaliyi, ad nekkes qbel lewsex, umbeɛd ad d-nesmir aman akken ad tizdig lḥala. Akka ladɣa i txeddmem ula d kunni ma tessazedgem, ad tennitwayim, ad tberzem, ad tekksem la poubelle, umbeɛd ad d-tesmarem aman i wakken ad tizdig lḥala. Akka i nuɣ ula d nekkni tanumi, ad nekkes lemsasa, ad nekkes ṭṭmesxir-agi n iqeddacen i wen-d-iskadben akkagi, ad nekkes akk timucuha-agi ur nemɛin ara, mbeɛd ad nesmar aḥemmal lɛali i wakken ad tizdig lḥala. Akkagi i yettwaxdam ccɣel igerrzen. Ur d-nrennu ara aman akken ad ixleḍ d lewsex. Ur nettwaxdam ara akkagi nekkni. Ɣef wayagi, supportit-aɣ s leḥmala-nwen, s ṛṛeḥma-nwen, supportit-aɣ ad nefres liḥala, ad nekkes lewsex, ad nekkes ayen yellan ara d aselmed-nni n ṣṣeḥ, ad t-nbaliyi, ad nejmeɛ akken ad nekkes lewsex-agi, umbeɛd ad d-nesmir aḥemmal n waman akken ad tizdig liḥala. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ttekkit di leqdic-agi, laxaṭer yesɛa tazmert tameqqrant. Lerwaḥ imeɛfan ur wen-ttizmiren ara. Iselmaden n lekdeb ur wen-ttizmiren ara. Ipasturen n lekdeb ur wen-ttizmiren ara. Iqeddacen n ṭṭlam ur wen-ttizmiren ara. Iseḥḥaren, lmuceɛwidin ur wen-ttizmiren ara. Ayen a wen-d-fkeɣ, aytmaten, d ajenwi n ṛṛuḥ i izemren ad tqableḍ s yisem yal tamsalt. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad teṭṭfeḍ aselmed n ṣṣeḥ, s yis ara tqableḍ myal liḥala, myal aselmed n ṭṭlam. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, zuzret tavidyut-agi, ad nelḥut akkagi ciṭuḥ, ad d-nemmeslay ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad d-nemmeslay ɣef uɣḍas n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad d-nemmeslay amek i d-yettwaṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen akken yella di tira. Ad nwali akk timsal-agi ɣer zdat, lameɛna nenna-d ad nebrez qbel liḥala, ad nefres akkin, ad nekkes akkin lewsex. Taṣeddart-agi i d-neɣra akka di Yuḥenna ixef wis 20. Yuḥenna ixef wis 20, taṣeddart tis 22, d taṣeddart i ssexdamen iqeddacen n tmezgidiwin. Asmi ara twalim akken ddmen amikru, ḥman, ad qqaren: "Ṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen." Tagi d taṣeddart i ssexdamen. Ayagi d lekdeb. Ur yettunefk ara i upasteur, ur yettunefk ara i uqeddac ad imudd Ṛṛuḥ Iqedsen. Ayɣer? Tiririt attan deg imi n nnbi Yeḥya Aɣeṭṭas. Matta, ad nɣer, ay atmaten, ad nɣer. Ad nɣer s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tili tidet. Matta ixef wis 3, taṣeddart tis 11. Nekk sseɣḍaseɣ-ken deg waman i ttuba, lameɛna ad d-yas yiwen mbeɛd-iw, yugar-iyi. Ur uklaleɣ ara ad refdeɣ arkasen-is, netta ad ken-isseɣḍes di tmest n Ṛṛuḥ Iqedsen. Di tṣeddart akken i tura di tefransist, netta ad ken-isseɣḍes s Ṛṛuḥ Iqedsen akked tmest. Amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Anit-d ula d kunni amin dinna. Yeḥya Aɣeṭṭas, nnbi n Sidi Ṛebbi, ak-iqqar ad d-yas yiwen zdat-i, netta yugar-iyi, yettmeslay-d ɣef Lmasiḥ, d netta i yesseɣḍasen s Ṛṛuḥ Iqedsen. Walit asmi i terfed Meryem ameslay-nni n lmelk, tenna-d: "Amin, ad d-yili akka i d-tenniḍ akka." Meryem teddem lbagaj-is, truḥ ɣer Elizabeth. Asmi tiweḍ ɣer Elizabeth, Tira Iqedsen tenna-yak llufan yenṭeg si lferḥ zdaxel n Elizabeth. Dɣa yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. Alléluia, Sidi Ṛebbi ɛzizen, alléluia. Anwa i s-imudden Ṛṛuḥ Iqedsen i Yeḥya Aɣeṭṭas di tɛebbuḍt n yemma-s? D Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣas akken Yasuɛ Lmasiḥ d llufan daxel n tɛebbuḍt n Meryem, d netta i d-imudden Ṛṛuḥ Iqedsen daxel i llufan yellan daxel n Elizabeth, Elicaba. Laxaṭer yiwen i d-ittmuddun Ṛṛuḥ Iqedsen, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. S yimi, s cchada n Yeḥya Aɣeṭṭas. Yeḥya Aɣeṭṭas yeffeɣ-d si tɛebbuḍt n yemma-s, yedder, iɛac, yimɣur. Netta s timmad-is i d-yefkan cchada ɣef win i s-d-yefkan Ṛṛuḥ Iqedsen. Yenna-d netta, wagi i d-ittmuddun Ṛṛuḥ Iqedsen, d wagi ara d-yasen zdat-i, netta yugar-iyi. Ah bon? Amek yugar-iyi? Ix Yeḥya Aɣeṭṭas di tfekka yezwar-d Lmasiḥ, lameɛna Yeḥya Aɣeṭṭas ur d-yettmeslay ara ɣef Yasuɛ di tfekka, yettmeslay-d ɣef Lmasiḥ di ṛṛuḥ. Lmasiḥ d win yellan uqbel Yeḥya Aɣeṭṭas, uqbel Abraham, uqbel Yuḥenna, uqbel lanbeyya, uqbel Adam. Netta yellan uqbel taxelqit-agi merra, d netta i d Illu anezmar. Wagi i d Lmasiḥ. Wagi i d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ansi d-yekka isem-agi n Ṛṛuḥ Iqedsen? Ansi d-yekka? Ilaq ad nadi tiyetmatin timsal akken i llant deg wawal n Sidi Ṛebbi. Illu d Ṛṛuḥ, i d-yenna Sidi Yasuɛ Lmasiḥ. Yuḥenna, ixef wis 4. Ilaq ad nɣawlet akken ad nelḥeq. Yuḥenna, ixef wis 4. Vérifiez-t-id dinna, ay aytma. Yuḥenna, ixef wis 4, taṣeddart tis 24. Jean chapitre 4, verset 24. Zuzret tavidyut, ay aytma. Illu d Ṛṛuḥ. Wid yettseǧǧiden zdat-s, ilaq ad seǧǧden s ṛṛuḥ akked tidet. Lmasiḥ yenna-d Illu d ṛṛuḥ. Ṭṭbiɛa n Yillu d ṛṛuḥ. Wagi mu qqaren Illu. Illu d ṛṛuḥ. Asmi ara d-iban Yillu, isem-is Ssid neɣ Ṛebbi. Asmi ara d-yeḍher Yillu, ad ibeddel isem, ad s-nsemmi Ṛebbi. Illu d ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ ur nezmir ad t-nennal, ur nezmir ad t-nwali. Wagi d Illu. Lameɛna Illu-agi, asmi ara d-yeḍher, asmi ara d-iban, ad yuɣal isem-is Ssid, neɣ Sidi Ṛebbi, neɣ Ṛebbi. Laṣel n ddunit, taṣeddart, ixef wis 18. Ad nbalyi liḥala, ad nekkes lewsex, ad d-nsenɣel aḥemmal n waman, akken a tarwa ad tissinem anwa ad tɛebdem. Ma yella ur teẓriḍ ara anwa i d Illu n ṣṣeḥ, aql-ak di le vide i tɛebdeḍ. Aql-aken di le vide. Iqeddacen ittbecciren awal, ma yella ur tessinem ara anwa i tɛebdem, ma yella ur tessinem ara timsal-igi, taẓallit-nwen truḥ di rriḥ. Smeḥset-d mliḥ. Laṣel n ddunit, ixef wis 18. Asmi a wen-yefk Sidi Ṛebbi tamussni, asmi a tissinem timsal-igi, ad uɣalen a wen-qqaren tettzuxxum. Reggmen iman-nsen ladɣa. Nekni d annuz i d aɣ-d-yiwin akken ad nemmeslay. Do you speak English? Yes, I speak little English, but I can't speak English. I speak Kabylian language. Thank you, miss. Laṣel n ddunit, ixef wis 18. Nniɣ-d ay atmaten, Illu d ṛṛuḥ. Asmi ad d-nemmeslay ɣef Yillu, lḥaǧa tamenzut ad d-yasen di lbal-ak, di lbal-am, ẓer belli ad d-nettmeslay ɣef Yillu yellan d ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ ur nezmir ara ad t-nwali, ur nezmir ara ad t-nennal. Lameɛna Illu-agi yellan d ṛṛuḥ, asmi ara d-iban, asmi ara d-yeḍher, ad yuɣal isem-is Ssid neɣ isem-is Ṛebbi. Laṣel n ddunit, ixef wis 18, taṣeddart tamenzut. Ameɣlal iḍher-as-d i Abṛaham di tsufa n Mamri, mi yeqqim ɣer tewwurt n uqiḍun-is deg uzal qayli. Yerfed allen-is, dɣa iwala ɣer zdat tlata n yergazen tteddun-d ɣur-s. Mi ten-iwala, yuzzel si tewwurt n uqiḍun-is, imuger-iten, yesǧed zdat-s, neɣ zdat-sen, yenna: "Di leɛnaya-k a Sidi, di leɛnaya-k a Sidi, neɣ di leɛnaya-k a Ṛebbi." Illu d ṛṛuḥ, asmi ara d-iban isem-is Ṛebbi neɣ Sidi. S tɛibranit neɣ isem-is Rabbuni. Wagi d tamsalt i ilaq ad yissin myal yiwen, myal yiwet. Asmi ara tessawḍeḍ i Sidi Ṛebbi ay Illu, aql-ik tqesdeḍ Sidi Ṛebbi yellan d ṛṛuḥ. Illu yellan d ṛṛuḥ. Asmi ara d-yeḍher Yillu, dɣa asmi d-iban Lmasiḥ, Stéphanie Bailet, parle French, please. Je ne peux pas parler en français parce que j'ai un message à transmettre en kabyle. J'ai un message à transmettre en kabyle. Néanmoins, nous sommes en train de nous réunir chaque jour dans le moyen qu'on appelle Free Conference Call. Chaque jour à 20h30 minutes, nous prêchons dans deux langues. Nous prêchons en français et nous traduisons en kabyle. Donc, si vous voulez, vous pouvez télécharger l'application Free Conference Call, identifiant Tamezgida TV, minuscule attaché, Tamezgida TV, et vous allez venir assister à la prière et l'enseignement. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Oui, je comprends que vous voulez comprendre aussi l'enseignement, mais aujourd'hui nous allons parler en kabyle. Ass-agi ad d-nemmeslay ihi s teqbaylit. Suivez d'ailleurs, je vais expliquer le mot Dieu. Smeḥset-d ad d-nessefhem ula d isem-agi i qqaren Dieu, neɣ Al-Ilah, neɣ Elohim, neɣ Illu. Ayɣer isem-is Illu? Pourquoi il s'appelle Dieu de cette manière? Nous allons expliquer ces choses. Ad d-nessefhem ayagi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṭṭfet-d ay atmaten d akken asmi ara d-nemmeslay ɣef Yillu, Lmasiḥ yenna-d Illu d ṛṛuḥ. Illu d ṛṛuḥ, yexdem-d i lmalaykat d leṛwaḥ, ixleq-d amdan daɣen d ṛṛuḥ. Acu n umgared yellan gar Yillu yellan d ṛṛuḥ akked lmalaykat yellan d leṛwaḥ? Akken i d-yenna di tseddart n Iɛebraniyen ixef amenzu, taseddart tis 13 akked tis 14, akked d wemdan i yexleq Sidi Ṛebbi d ṛṛuḥ ɣer ccbiha n Yillu. Amgared yellan gar Yillu yellan d ṛṛuḥ akked lmalaykat akked wemdan yettwaxelqen d leṛwaḥ, d akken Illu d Ṛṛuḥ iqedsen. D acu lmeɛna-s Ṛṛuḥ iqedsen? Iqedsen meɛna-s ur idenneb wara. Ur yesɛi wara cwiṭ n ddnub. Netta d ddnub ur ttemxalaḍen wara. Illu Ṛṛuḥ iqedsen. Iqedsen, lmeɛna-s d win ur idennben wara, ur yezmir ara ad yedneb. Ṭṭbiɛa n Yillu ulac deg-s lewsex, ulac deg-s ddnub, ulac deg-s ayen n diri. D wagi umi qqaren Ṛṛuḥ iqedsen. Lmasiḥ s timmad-is yenna-d d anwa-t Yillu, d acu-t Yillu, yenna-d d Ṛṛuḥ. Illu s timmad-is yenna-d d akken nekk d Ṛṛuḥ iqedsen. Tabrat tamenzut n Buṭrus. Tabrat tamenzut n Buṭrus, ixef amenzu, taseddart tis 16. Axaṭer yura: Ilit d imqedsen, axaṭer nekk d imqeddes. Ili-ken d imqedsen, laxaṭer nekk d imqeddes, i d-yenna Sidi Ṛebbi di tira-agi. Asmi ara nesdukkel snat n tseddarin-agi, Illu d Ṛṛuḥ, Illu imqeddes neɣ Illu iqedsen, ad aɣ-d-yefk Illu d Ṛṛuḥ iqedsen. D wagi i d lmeɛna-s, Ṛṛuḥ iqedsen d Illu s timmad-is, ad d-yettmeslay ɣef ṭṭbiɛa, d anwa-t Yillu, amek-it. D ayen ur tezmireḍ ara ad twaliḍ, d ayen ur tezmireḍ ara ad tennaleḍ. Lameɛna Ṛebbi neɣ Sidi, d Illu yellan d Ṛṛuḥ asmi ara d-iban. Mačči ladɣa asmi kan i d-yusa d Lmasiḥ i d-iban Yillu, lameɛna yettban-d si laṣel, si lɛehd aqdim, si laṣel n ddunit, Illu iban-d di lqaɛa. Ayɣer daɣen isem-is Ameɣlal? Illu isem-is Ameɣlal, neɣ s tefransist l'Éternel, laxaṭer yusa-d si lebda. D wagi umi qqaren Ameɣlal, win yeddren i lebda. D wagi d lmeɛna-s Ameɣlal. Akka asmi ara tesseqdacem imeslayen-agi di tẓallit, ad teẓrem, ad tfehmem d acu lmeɛna-s imeslayen-agi. Ameɣlal d win yellan i lebda. Asmi ad d-nini Ameɣlal Illu, l'Éternel Dieu, d asmi i d-yekcem Yillu ɣer ddunit-agi, yekcem d lɛalaqa netta d umdan. Di laṣel n ddunit, myal tikkelt Sidi Ṛebbi lemtel imessel-d si lqaɛa, neɣ seg wakal, yenna-d Ameɣlal Illu. Twalam? Asmi ara d-yini Ameɣlal Illu, d win ikecmen, yettemxalaḍ netta d wayen melmus neɣ meḥsus. D ayen ara yennal Sidi Ṛebbi di ddunit-agi. Ad d-nini Ameɣlal Illu. Asmi ara nɛeggeḍ ay Ameɣlal, aql-aɣ ad neqsed Illu i yellan i lebda. Asmi ara d-nini Ṛebbi, aql-aɣ ad d-nettmeslay ɣef Yillu i d-ibanen. Ama iban-d i lanbeyya, ama yusa-d iban-d di Lmasiḥ. Tira Iqedsen tenna-yak d netta i d ṣṣura melmusen n Yillu ur nettwali wara. Ṭṭfet tamusni-agi, laxaṭer d ayen akk ken-inefɛen, ad tqablem yes wigi yesmussusen akka. Amdan asmi ur yesɛi wara d acu ara d-yefk, ad d-yas ad ismussus. Wigi tettwalim akka smussusen, ttasen-d, xeddmen les commentaires. Wigi ur sɛan ara cwiṭ n tmusni n wayen i nesɛa nekni. Nenna-t-id ay atmaten, mačči s zzux. Nenna-t-id laxaṭer d tidet. Ur d-nenni wara ad nzux. Nenna-t-id laxaṭer nekkni nesɛa d acu ara d-nefk. Wigi ur sɛin ara d acu ara d-mudden. Ur sɛin ara d acu ad d-mudden i yiman-nsen. Win ur yesɛin ara, ur yezmir ara ad aɣ-d-ilḥeq, ur yezmir ara ad aɣ-d-yefk. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Rnu zuzret tavidyut-agi. Aql-aɣ nessefhem-d d acu d amgared yellan gar Yillu akked Ṛebbi, neɣ Ssid. Illu, asmi ara d-nettmeslay ɣef Yillu di ṭṭabiɛa-ines yellan d ṛṛuḥ. Asmi ad d-nemmeslay ɣef Ṛebbi, ad d-nettmeslay ɣef Yillu mi ara d-iban. Akka, ad n-tissinem, ad n-tesqedcem snat n temsal-agi. Ma d-tiniḍ Yillu, ma d-tiniḍ a Sidi neɣ a Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Syagi d-yekka Ṛṛuḥ Iqedsen. Dagi d-yekka Ṛṛuḥ Iqedsen, meɛna-s ad d-nettmeslay ɣef Yillu. Melmi ara d aɣ-d-ittunefk Ṛṛuḥ Iqedsen? Asmi ara namen. S wacu ara namen? S leqdic yexdem Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib. Mačči d aya. Asmi ara tamneḍ, yernu ad terreḍ ayenni d lfeɛl. Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d amzun d izimer n leslak, i wakken ad yerfed ddnub n ddunit. Nekkni, wagi d leqdic yexdem Lmasiḥ. Amek ara d-nestfad nekkni s wayagi? S liman i numen. Numen d akken Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yemmut ɣef ddemma n ddnubat, yemḍel, yeḥya-d ass wis tlata. Ayagi mačči d ajdid. Ayagi d ayen i d-beccren lanbeyya si Lɛehd Aqdim. D ayen ifesser Sidi Ṛebbi di ddunit merra, ad s-d-ittɛawad myal ass. Wagi i d leqdic i ɣef d-ittɛeggin Sidi Ṛebbi ṣṣbeḥ tameddit, s myal tikkelt d acu n webrid ara d aɣ-d-imeslay Sidi Ṛebbi. Ayen i yesnekmal akka Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag, d wagi i ara nerr nekkni d lefɛal mi d aɣ-d-isawel ɣer liman. Tusiḍ-d, tumneḍ s wayen yexdem Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib, ɣef ddemma-inek, ɣef ddemma n yemdanen, keččini, kemmini, ilaq ad tettwaɣeḍseḍ s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Isem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. S wayagi ara tiliḍ twejdeḍ akken ad teṭṭfeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. D lmuḥal ad d-ittunefk Ṛṛuḥ Iqedsen i win ur iwufqen ara amedya n Sidi Ṛebbi. Aql-i nniɣ-awen-t-id. D lmuḥal ad wen-d-ittunefk Ṛṛuḥ Iqedsen ma yella ur nwufeq ara amedya n Sidi Ṛebbi. Ad wen-d-fkeɣ lemtel. Adlis n Tuffɣa, Tuffɣa ixef wis 25, taseddart tamenzut. Tuffɣa ixef wis 25, taseddart tamenzut. Smaḥ-s-d ar dagi. Ameɣlal yenṭeq ɣer Musa, yenna-yas: "Init i wat Isṛayil ad yi-d-awin lweɛda, ṭṭfet-tt-id sɣur wid akk ara yi-tt-id-yefken seg wul." Taseddart tis 8, acu ara xedmen s lewɛadi-agi merra? Taseddart tis 8 terra-d ɣef wayagi: "Xedmet-iyi amkan iqedsen i wakken ad zedɣeɣ gar-asen." Iswi n Sidi Ṛebbi ad d-yas ad yezdeɣ di lqaɛa. Lameɛna akken ad yezdeɣ, Sidi Ṛebbi yessuter-d lweɛda. Ad tt-id-ifk wegdud n Sidi Ṛebbi, myal taɣawsa, s lewɛadi i ara d-jemɛen merra, ara xedmen i Sidi Ṛebbi aqiḍun di lqaɛa, Illu ad d-yader, ad yezdeɣ gar yemdanen. Smeḥset-iyi-d, aql-i ad d-ttmeslayeɣ ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen. Ini-ak, xedmet-iyi tanezduɣt akked dduzan merra ara yilin deg-s, akken yella lemtel ara k-d-sekneɣ. Akken yella lemtel ara k-d-sekneɣ. Taṣeddart tis 40. Laṣel n Tuffɣa, ixef wis 25, taṣeddart tis 40. Ḥess-d mliḥ. Muqel txedmeḍ akken yella lemtel i twalaḍ deg udrar. Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yas ad yezdeɣ di lqaɛa. Yessuter-d Sidi Ṛebbi i Musa ad yini i wegdud ad d-yefk akk, ad d-fken lweɛda. Illu ad d-yader ad yezdeɣ di lqaɛa. Lameɛna, yefka-d Sidi Ṛebbi yiwen n ccerṭ. A Musa, ldi allen-ik, wali akken ara k-d-sekneɣ di lemtel yellan ɣef udrar. Musa yuli ɣer s adrar, Sidi Ṛebbi yessken-as-d amedya n ufakan, n uqiḍun, i ilaq ad yexdem Musa di lqaɛa. Adlis n Tuffɣa, ixef wis 39, taṣeddart tis 42. Ad nwali d acu xedmen warraw n wat Isṛayil. Smaḥset-d ad nefhem Ṛṛuḥ Iqedsen amek i d aɣ-d-ittunefk. Tuffɣa 39, taṣeddart tis 42. Ccɣel-agi merra xedmen-t wat Isṛayil akken i t-id-yumeṛ Umeɣlal i Musa. Musa yessenqed ccɣel-nni merra, iwala belli xedmen kullec akken i t-id-yumeṛ Umeɣlal. Akken i xedmen, Musa iburek-iten. Wagad i d-yettasen akkin-nni, ay aqeddac n Sidi Ṛebbi, barek-iyi zzwaǧ-iw. Ur k-ttbarakeɣ ara ama vérifier, alma sneqdeɣ timsal-nni txedmeḍ akkenni, ma yella d ṣṣeḥ ttwaxedment ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi. Ma yella ttwaxedment ɛla ḥsab akken i d-yumeṛ Yillu. Musa alamma i yessenqed, iwala axeddim n wat Isṛayil, imi i sersen aqiḍun, imi sbedden aqiḍun. Ami iwala Musa yessenqed timsal ttwaxedment akken i tent-id-yumeṛ Yillu Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Teẓram aytmaten, asmi ara yebɣu yiwen ad yebnu, ad iruḥ lmuhandis, ajenyur, ad s-yini: "Bɣiɣ ad xedmeɣ axxam akka, akka", ad s-d-itrasi le plan. Ad s-d-ixdem le plan n wexxam amek ara t-ixdem. Musa mačči akkagi. Musa yuder-d seg udrar, yiwi-d awal n Sidi Ṛebbi deg imeẓẓaɣ-is. Iluḥeq-d, yenna i wat Isṛayil: "Atah amek ara nexdem aqiḍun." Ad yettmuqul, ad yettwali, axdem akka, wagi mačči akka, ktil-as akka, wagi annect-agi, wagi xdem-as akkagi, wagi jbed-d dihin, wagi sers-d dagi, wagi rfed-it dihin, yexdem aqiḍun i Sidi Ṛebbi di lqaɛa. Mačči akken i s-yehwa. Xaṭi. Mačči akken i s-yehwa i Musa i yexdem aqiḍun, xaṭi a tarwa. Musa yexdem ɛla ḥsab lemtel yellan deg igenni. Ayɣer? Dagi bɣiɣ ad yi-d-tefkem tameẓẓuɣt-nwen ad nefhem ayɣer. Akken ad teẓrem umi ara d-yettunefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Ayɣer i yexdem Musa, neɣ ilaq Musa akked warraw n wat Isṛayil ad xedmen akken i d-issebgen, akken i d-yessken Yillu i Musa sennig n wedrar. Mačči laṣel n ddunit, a Salwa Meẓyan? Xdem Tuffɣa, kuriji-d dinna, Tuffɣa 25:40, Tuffɣa 39:42. Adlis n Tuffɣa, mačči laṣel n ddunit. Exode, chapitre 25, verset 40. Exode, chapitre, merci, très bien. Exode, chapitre 39, verset 42. Ad nɣer Exode, chapitre 40, verset 33. Adlis n Tuffɣa, ixef wis 40, taṣeddart tis 33. Musa ur yezmir ara, Musa ur yezmir ara, non, ad bduɣ si tseddart tis 33, smaḥset-d ar dayi. Yessuli afrag, iḥeǧǧeb-d yis aqiḍun akked uɛalṭar, iɛelleq lizar i tewwurt n ufrag. Akka ihi i yekfa Musa ccɣel merra. Tagut tɣumm aqiḍun n temlilit, lɛaḍima n Umeɣlal teččur tanezduɣt-nni. Tagut tɣumm aqiḍun n temlilit, lɛaḍima n Umeɣlal teččur tanezduɣt-nni. Sidi Ṛebbi ad ibarek awal-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Lɛaḍima n Umeɣlal ur tezmir ara ad teččar aqiḍun alamma d'abord aqiḍun-nni yettwaxdem ɛla ḥsab lemtel i d-yefka Sidi Ṛebbi i Musa sennig n wedrar. Acu i nebɣa ad d-nini s wayagi? Awal n Sidi Ṛebbi yenna-d d akken nekni d aqiḍun n Ṛṛuḥ Iqedsen, d afakan n Ṛṛuḥ Iqedsen. Amek i yezmer Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-yas ad aɣ-yeččar, ma yella nekni tudert-nneɣ ur twufeq ara lemtel i d-yefka Sidi Ṛebbi deg udrar, yeɛni deg igenni? Ilaq ay atmaten nekni ad nwafeq amedya i d-yefka Sidi Ṛebbi deg igenni, akken ad nizmir nekni di lqaɛa yellan d afakan n Sidi Ṛebbi, akken ad d-yas Ṛṛuḥ Iqedsen ad yezdeɣ deg-neɣ. Ad tafeḍ mazal yettcummu, yettkeyyif, mazal-it ccrab n ddunit, mazal yettmuqul leḥwayeǧ n ṭṭlam n diri, mazal ara yessexnunus, ad k-yini nekkini sɛiɣ Ṛṛuḥ Iqedsen. Akkagi, yah. Akka teskiddibeḍ ɣef yiman-ik. Akka teskiddibeḍ ɣef yiman-im. Ad d-tafeḍ tamasiḥit tesɛa ameddakel, ad k-teqqar nekkini sɛiɣ Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad d-tafeḍ amasiḥi yesɛa timeddukal, ad k-yeqqar nekkini sɛiɣ Ṛṛuḥ Iqedsen. Akka tetmesxirem ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Yewɛer lḥal a gma, ih. Ilaq ad nili d'abord d amedya, d lemtel. Ad twafqeḍ liman, ad twafqeḍ ttuba, ad twafqeḍ aɣḍas n Sidi Ṛebbi n tidet i d-yessebgen deg wawal-is, dagi ara tiliḍ d amedya n ṣṣeḥ, amedya n lmudel n Sidi Ṛebbi akken ad yezdeɣ axxam-ik. Illu ur yezmir ara ad d-yas ad yezdeɣ deg uqiḍun-nni i xedmen warraw n wat Isṛayil deg uneẓruf, alammi i yexdem wegdud akken i d-yumeṛ Sidi Ṛebbi i Musa sennig n wedrar. Ilaq ad nwafeq lmudel, ad nili akkit kif kif. Atan wid umi d-ittmudd Sidi Ṛebbi Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad twafqeḍ lmudel, ad teṭṭfeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen n Sidi Ṛebbi. Ɛni tenwiḍ d apastur i k-t-id-ileḥqen? Apastur ur k-d-ittmuddu ara Ṛṛuḥ Iqedsen. Mazal ad d-uɣaleɣ ayɣer Lmasiḥ i yexdem akkagi. Ad teṭṭfeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. Ayɣer i yexdem akka Lmasiḥ? Wagi d aciri. Ad t-id-nessefhem. Di tseddarin i d-neɣra di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, Yuḥenna ixef wis 20 taseddart tis 19, snat n tikwal i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ dinna. Yusa-d tikkelt tamenzut, yufa-d inelmaden-is, Ṭuma ulac-it, d wigi i d-yufa akka d imenza, i tikkelt tamenzut mi d-yusa, isuḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. Yezzi-d ddurt, yuɣal-d Lmasiḥ, yufa-d Ṭuma-nni yellan ssmana-nni iɛeddan ulac-it, yufa-t-id yella, ur isuḍ ara Ṛṛuḥ Iqedsen, xaṭi. Yenna-yas: "Awi-d afus-ik, teldiḍ allen-ik, ad twaliḍ iberḍiyen-inu akken ad tamneḍ." Snat n tusin-igi i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ dagi, ad d-ittmeslay ɣef snat n tusin n Yasuɛ Lmasiḥ asmi d-yusa tikkelt tamenzut. D wagi i nella akka tura nekni, yettmuddu-d Ṛṛuḥ Iqedsen. Tura aql-aneɣ di tusin tamenzut n Lmasiḥ. Yusa-d Ṭuma, ulac-it gar-aneɣ. Anwa i d Ṭuma? Agdud n wat Isṛayil. Agdud n wat Isṛayil am Ṭuma yeqqur wul-is. Ulac-it gar-aneɣ ass-agi Ṭuma. Aql-aɣ ad nettmeslay i wat Isṛayil, ad s-neqqar Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d, yeɛni yuɣal-d, yemmut yeḥya-d, yemmut yeḥya-d. D tagi i d taɣect i d-nettɛawad myal ass, myal tameddit, myal ṣṣbeḥ, myal srid. Ass-agi, aṭas n les Ṭuma i yellan, ugin ad amnen. Ami d-isuḍ deg-neɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, aql-aneɣ ad nettbeccir leslak. Ami d-isuḍ Lmasiḥ deg-neɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, aql-aneɣ ad nettmeslay ɣef Linǧil. D ayen imi asmi d-yusa tikkelt tamenzut Lmasiḥ di tseddarin-agi, yettmeslay-d ɣef tusin-agi n tura. Seg wasmi d-yusa, yesnekmal leqdic n ṣṣalib, yettban-d ass-agi Yasuɛ Lmasiḥ i watmaten tisetmatin, s wacu? S tikli n tidet. Yiwen ad k-yini: "Nekkini urgaɣ Lmasiḥ, yeffeɣ-iyi-d d tafat, yenna-yi-d nekkini, yenna-yi-d keččini", winna ur nḥeqqer ara. Winna ad nmuqel tudert-is, ma yella d ṣṣeḥ yettwaxdem ɛla lemtel n Lmasiḥ, ɛla amedya, iwufeq amedya n Sidi Ṛebbi neɣ amedya n Tira Iqedsen, ad s-nini amin. Ma yella yenna-ak walaɣ Lmasiḥ, aṭas ad twalim ass-agi tividyutin, walaɣ Lmasiḥ, YouTube yeččur d tividyutin, yeččur d cchadat, les témoignages, ad k-yini nekkini yeffeɣ-iyi-d Lmasiḥ di targit, yeffeɣ-iyi-d allen d tizerqaqin, acebbub awraɣ, mazal ad d-uɣaleɣ ɣef tagi n Lmasiḥ, acebbub awraɣ, allen d tizerqaqin. Aṭas i d-yellan cchadat am tigi kan, mbeɛd ad ncikuṭi. Ad nekkes les bêtises, lekdubat-igi akk. Lemsasa-igi akk i d-qqaren akkagi cchada. Cchadat-igi akk ad tent-nesɛeddi seddaw n lmijhar. Ad tent-nessenqed ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi, ad nẓer ayen yellan d tidet, ayen yellan d lekdeb. Akk ad twalim cchadat-nni akk, ass-agi wigad i d-ifkan cchadat, aṭas deg-sen uɣalen ar ddunit. Aṭas deg-sen d tmesxir akk i tmesxiren yak. Aṭas deg-sen mazal-iten ad ttɛicin di ddnub. Ad d-iban Lmasiḥ i win mazal ad ikemmel di ddnub. Lmasiḥ asmi d-iban i Bulus, Bulus yuɣal d aqeddac n Sidi Ṛebbi. Bulus yuɣal d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Nenna-d ay atmaten, tiseddarin-agi n Yuḥenna ixef wis 20, taseddart tis 19, taḍerḍet, snat n tikwal i d-yusa dinna Lmasiḥ. Tikkelt tamenzut yusa-d isuḍ-d Ṛṛuḥ Iqedsen. Tikkelt tis snat yuɣal-d i wakken ad d-inadi Ṭuma. Snat n tusin-igi d aciri i d-icar Yasuɛ Lmasiḥ ɣef leqdic ara yexdem ɣer zdat, ladɣa tusin tamenzut d tagi i gi nella akka tura. Seg wasmi i d-yusa ɣer lqaɛa ar ass-agi, alamma tettwarfed tmezgida, wagi i d tusin tamenzut, leqdic n Lmasiḥ ad d-isuḍ kan Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad d-yefk kan Ṛṛuḥ Iqedsen. Tusin tis snat-nni i d-yusa ay yettnadi Ṭuma, mazal. Mazal ur d-teḍri wara. Tagi d tuɣalin ara d-yuɣal Lmasiḥ ara d-inadi ɣef Isṛayil. Isṛayil, laxaṭer asmi d-yusa Lmasiḥ tikkelt tamenzut, yeqqur wulawen-nsen. Qquren wulawen-nsen, ur uminen ara am Ṭuma. Akkagi ad innekmal wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi deg udlis n Zakariya. Ad nruḥ ad nɣer. Ad nekkes akk iḥeckulen-igi i wen-d-nnan akka di tmezgidiwin. Ad tafem apastur ad yeddem amikru, ad wen-iqqar: "Ṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen." D lekdeb. Apastur ur yezmir ad ak-d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Wagi d aḥric amenzu i d-ttmeslayeɣ ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣer iḥricen nniḍen. Ad nruḥ s adlis n Zakariya. Adlis n Zakariya. Ixef wis 12, Zakariya ixef wis 12. Zakariya ixef wis 12, taṣeddart tis 10. Smaḥ-s-d ar dagi. Imiren ad d-smireɣ ɣef uxxam n Dawed, ɣef imezdaɣ n Yarucalim, ṛṛuḥ n nneɛma akked ttḥalil, ad d-zzin tamuɣli-nsen ɣur-i, ɣer win akken i fetken, ad meǧǧden fell-as, akken ara meǧǧden, akken ara imeǧǧed yiwen ɣef mmi-s awḥid, ad ten-run fell-as d imerɣanen, akken ara ten-iru yiwen d imerɣanen ɣef mmi-s amenzu. Twalam ay atmaten taṣeddart-agi n Zaxarya ixef wis 12, taṣeddart tis 10? Sidi Ṛebbi ak-iqqar ad yuɣal ad d-yessers fell-asen ṛṛuḥ n nneɛma, ad uɣalen ad zzin tamuɣli ɣer Lmasiḥ, akken ixdem Ṭuma, yeččur wul-is d taɣart, d taɣart. Dɣa yezzi tamuɣli ɣer Lmasiḥ, yebɣa ad iwali tamuɣli. D acu i yebɣa ad iwali? Yebɣa ad iwali d ṣṣeḥ limarat, win akken i fetken, win akken i iṣelben. Atan snat n tusin. Tikkelt tamenzut i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, d tagi nettmeslay akka fell-as. D tagi i nettidir akka tura, Lmasiḥ yusa-d ad d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Ulac apasteur ara d-yefken Ṛṛuḥ Iqedsen. Ur yella wara wannect-agi. D lekdeb i ttskiddiben fell-awen, ad k-inin, ṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen deg umikru, yeskiddib uqeddac-nni. Ini-as ay akeddab. Yiwen i yettmuddun Ṛṛuḥ Iqedsen, isem-is Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Mazal ad nelḥu, ad twalim amek i d-ittunefk Ṛṛuḥ Iqedsen di Tira Iqedsen. Ad twehmem. Ad nbali yakk, nniɣ-awen-d, aselmed-igi yakk n lekdeb i tettwalim akkagi di tmezgidiwin, aselmed-igi ur nemɛin ara afuḥan, ad ireṣṣi wawal n Sidi Ṛebbi yellan d tazmert, yellan d tidet. Wila d iqeddacen-igi ur ttizmiren ara ad ken-id-qazmen asmi ad sen-tefkem tidet. Ladɣa ma zemren ad d-alin, ad d-alin. Tikkelt tamenzut i d-yusa Lmasiḥ, d tusin-igi tamenzut i d-yusa ɣer lqaɛa, yusa-d i wakken ad d-isuḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. D netta, Yasuɛ Lmasiḥ, i d-ittmuddun Ṛṛuḥ Iqedsen, i d-ittmuddun Ṛṛuḥ-is. Tusin tis snat, asmi ara d-yas, ur d-ittnadi wara inelmaden nniḍnin, ad inadi kan Ṭuma. Ṭuma yeqqur wul-is, yettmeslay-d neɣ yettcehhid-d neɣ yettmettil-d agdud n wat Isṛayil di tusin tamenzut mi d-yusa Lmasiḥ, yeqqur wulawen-nsen, ugin ad amnen s Lmasiḥ. Ini-as ur nettamen ara alma nwala. Ass-agi Isṛayil ad ttrajun tusin tis snat n Lmasiḥ mi ara d-yas i wakken ad t-nnalen, ad walin, ad t-nnalen. Lmasiḥ dagi s-wten imesmaren. Mačči dagi. Dagi llan muqqaren les métacarpes. Dagi llan iɣessan. Ur zmiren ara s-wten dagi amesmar i Lmasiḥ. Ayɣer? Ayɣer ay atmaten? Laxaṭer yura d akken ula d yiwen yiɣes seg iɣessan n Lmasiḥ ilaq ara ad yerreẓ. Ilaq ara ad ifurrem. Ɣef wayagi di lkubitus akked radius gar-asen wigi d lvid. Dagi i s-wten imesmaren i Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Dagi i s-wten imesmaren. Mačči dagi akken i tettwalim akken di les photos. Wigad i iḥemmlen ad ɛelqen akkagi les cadres, les photos, ad twalim d akken ṣelben Lmasiḥ, xemmen-as amesmar dagi, d lekdeb. S Ṛṛuḥ Iqedsen, asmi i yemmut Lmasiḥ ɣef ṣṣalib, nekkni dinna i nella. Iɣsan n Lmasiḥ ttwaḥerzen, ula d yiwen yiɣes ur yeqquccem ara, ula d yiwen yiɣes ur yerriẓ wara. Iḍarren daɣen kif kif, deg idis. Deg idis di lbid i iruḥ umesmar. Mačči dagi i s-wten amesmar i Lmasiḥ, llant les métacarpes dagi d iɣessan. Lukan ad yewwet dagi kana umesmar, umesmar-nni ameqqran, dagi kana ad yerreẓ yiɣes. Wten-as amesmar da. Dagi i s-wten imesmaren i Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Iḍarren daɣen kif kif. Ad nekkes lemsasa, ad nekkes ayen yellan d lekdeb dagi. Ur nettwakellex ara nekni. Ɣef wagi ur d-nɛa aytmaten, zuzret tavidyut-agi, ad tettekkim di leqdic-agi, ad tettekkim di leqdic-agi. Xadiǧa, Palestine. Cukran a weltma, cukran. Merci. Ay atmaten, ad d-ldiɣ snat n tacciwin i wigi d-iketben akka, Palestine. Ur nebɣi wara ad yeḍru wayen iḍerrun akka dihin di Palestine. Ayen i txeddem akka Isṛayil ass-agi dihin akkin mačči d lḥeqq. Mačči d lḥeqq fell-asen ayen i xeddmen akka. Ur nebɣi wara timenɣiwt-ihin yellan akka di Palestine. Ur ttɛawaneɣ ara Isṛayil deg wayagi. Ayen i xeddmen akkagi d ddnub ameqqran. Mačči laxaṭer d Ifalesṭiyen, meɛna-s d inselmen, meɛna-s nekk ilaq ad qebleɣ ad mmten. Ur qbileɣ ara annect-agi nekkini ay atmaten. Ur qbileɣ ara lmut n yimdanen. Bɣiɣ leslak n yimdanen. Bɣiɣ leslak n Falesṭin. Bɣiɣ leslak n Isṛayil. Bɣiɣ leslak n leǧnas merra. Lmasiḥ yenna-d: awit lexbar n lxir ɣer ddunit merra. Yebɣa ad yili Ifalesṭiniyen, Isṛayiliyen. Bɣiɣ ad iliɣ akk, ad ilin akk wat leǧnas d yiwen wegdud isem-is Tamezgida n Lmasiḥ. Alléluia. Ur yeɛǧib ara lḥal ayen iḍerrun dihin di Falesṭin, ay atmaten. Xaṭi, d lbaṭel wannect-n. Ad d-ɣelqeɣ tacciwt-agi. Sidi Ṛebbi ad kem-ibarek a weltma Xadiǧa. Sidi Ṛebbi ad yeḥbes ṭṭrad ihin iḍerrun akkagi di Falesṭin akked Isṛayil. Sidi Ṛebbi ad iger afus-is. Ad yeḥbes tawaɣit ihin akka. Nekni nebɣa imdanen ad ttuselken. Ur nebɣi wara imdanen ad mmten mebla leslak. Nous voulons que tous les hommes soient sauvés et qu'ils viennent et qu'ils parviennent au salut de Dieu. D wagi i d iswi-nneɣ ay atmaten. Ur nettak ara afus n lemɛawna i lbaṭel. I wayen yellan d ticmatin, i lqettila, nekni nexḍa lqettila nekni. Ur nneqq wara, ur nettɛawan ara lqettila. Ad ɣelqeɣ tacciwt-igi kan. Ihi nenna-d ay atmaten d akken ulac aqeddac ara wen-d-ifken Ṛṛuḥ Iqedsen, yiwen i d-ittmuddun Ṛṛuḥ Iqedsen d Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-t-id-ifk asmi ara ttubeḍ, ad tettwaɣeḍseḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yeẓra Sidi Ṛebbi d akken aql-ak twufqeḍ liman, twufqeḍ amedya, twufqeḍ tidet. D netta i yeẓran, d netta i iwalan d akken d ṣṣeḥ, d kečč d lḥila ituben, d lḥila yuraden, d lḥila yeffɣen seg-s lewsex. Imaren Illu ad d-yas, ad issazdeg ul-ik, ul-im. Ad neddem tira iqedsen, Lecɣal n Ṛṛusul. Lecɣal n Ṛṛusul. Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 15. Actes des Apôtres, chapitre 15, verset 7. Taṣeddart tis 7. Dɣa yekker yiwen wemǧadel d ameqqran, Buṭrus yekker, yenna-yasen: Ay atmaten, teẓram belli si tazwara Illu yextar ad slen leǧnas seg yimi-w awal n Linǧil yerna ad amnen. Twalam? Ad slen, ad amnen. Illu yessnen ulawen-nsen, iqbel-iten mi sen-d-yefka Ṛṛuḥ Iqedsen, akken i t-id-yefka i nekni, ur yexdim ara lxilaf gar-aneɣ, gar-aɣ yid-sen, iṣeffa ulawen-nsen s liman. Iṣeffa ulawen-nsen s liman. Asmi ara tamneḍ, ad txedmeḍ tikli-inek ɣer leslak. Mačči tumneḍ kan s leqdic yexdem Lmasiḥ dɣa dayen. Tumneḍ s leqdic yexdem Lmasiḥ, wagi d ayen yexdem netta. Nekkni akken ad d-nestfaydi si leqdic yexdem Yasuɛ Lmasiḥ, ilaq ad nwafeq liman-nni. Lmut, amḍal, ḥeggu. Nemmeslay-d tikkelt-agi iɛeddan fell-as. Lmut-nneɣ d tagi d ttuba. Amḍal d wagi, asmi ara ɣ-isseɣḍes uqeddac n Sidi Ṛebbi zdaxel n waman, s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, asmi ara d-neffeɣ seg waman d wagi i d ḥeggu, laxaṭer numen d akken Lmasiḥ yemmut, yemḍel, yeḥya-d. Nekkni ad nemmet, ad ntub, ad nemḍel deg waman, ad d-neffeɣ, yeɛni ad d-neḥyu. D wagi i d liman. Asmi ara iẓer Sidi Ṛebbi d akken tumneḍ, twufqeḍ liman s lefɛal, d wagi d aɣḍas, dinna ad k-iwali d lḥila tazedgant, anda ara d-yas netta ad izdeɣ zdaxel-ik, ad tuɣaleḍ d tanezduɣt n Ṛṛuḥ Iqedsen. Sidi Ṛebbi ur isellek ara kan tarwiḥt, lameɛna ad isellek wila d tafekka. Tafekka ad tt-yerr d aqiḍun n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad tt-yerr d axxam-nni-ines, axxam n tẓallit. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣer s aselmed azekka s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Taẓallit-iw i myal yiwen, i myal yiwet d akken Sidi Ṛebbi ad ibarek myal yiwen, myal yiwet s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n uqeddac, kra n tqeddact yeslan i wawal-agi ad t-yerr d lefɛal, ad t-yeqdec i wakken ad d-tili tezmert tameqqrant, i wakken ad d-tuɣal lhiba i tmezgida n ṣṣeḥ n Lmasiḥ. Kra win yeslan i wawal-agi ad yezzuzer tavidyut-agi, akken lɛaḍima n Sidi Ṛebbi ad d-tfeǧǧeǧ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk tifrat. Sidi Ṛebbi ad k-iɛawen deg wayen i txeddmeḍ akk di ddunit-ik s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aqdec ɣef Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad iqdec fell-ak, fell-am, s yisem anezmar n Lmasiḥ. Gma-twen Emmanuel Mezyan, aqeddac n Tmezgida TV, aqeddac n unejmaɛ n Sidi Ṛebbi yellan di l'Europe. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Uɣalet-d ɣur-i ma tesɛam isteqsiyen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Shalom à tous.